Los txog ces cov me nyuam no ntshaw foos ces los txog ntua xwb ces cov me nyuam thiab kom tsij coj cov me nyuam no tuaj yuav foos. Coj tus ntxhais hlob pem no thiab tus ntxhais thib ob hnab tsho dawb no nkawd yog yuav ib leeg lub iPhone thiab na. Tseem tab tom coj nkawd tuaj ntawm mall Amelikas no, coj tuaj ntawm Maplewood Roseville Mall. Mus los txog mas cov me nyuam ntshaw ntshaw khoom mas tus twg tus yuav yam ub yam no. Tsis ntshaw dab tsi, ntshaw ib leeg ib lub iPhone xwb. Tus hnab tsho dawb me pem kuv tus ntxhais nkauj ntxawm. Tus hnab tsho dub tod ces cev dub tod yog tus ntxhais thib peb. Tus me me kuv tus npuam kuv tus tub ntxawg. Tus no kuv tus me ntxhais yawg laug nkauj ntxawm kuv tus me nkauj nyiag. Kuv tus me nkauj nyiag. Coj cov no mus saib hais tias lawv nyiam yuav mus xyuas iPhone na, seb ntsis twg twg yuav lub twg na. Ok, koj ntsia seb lawv mas zoo siab txaus nkag, tab laj loj mas zoo siab txaus. Yus, nej yuav mus, tsis tag ncaj lawm npuaj nrad xwb, dam qhov ntawd xwb. Ntxawg, koj tsis pab hauv car wash los? Yeah, that was car wash. You go car wash? Ok, ob no mus hauv car wash tawm los. Ok, tseem yuav pais li ntawm no. Pais no yuav coj cov me nyuam mus, yog yuav khoom dab tsi pais neb tab laj ncaj qha neb tab laj li xwb. No yog lub mos tab laj nyob rau Roseville na. Ob tug ntxhais hlob tias wb mus ntev ntev ces ntshaw ntshaw ib leeg ib lub phone, iPhone twb muaj ib leeg ib lub los ib xyoos no yuav ib lub thiab. Tias lub qub twb tsis zoo ces ib xyoos yuav ib lub tshiab, xyoo yuav ib lub tshiab thiab. Ces hnub no tuaj ces nyuam qhuav los txog puas tas xwb ces 3 moos ces 4 moos xwb ces yuav kom tuaj xwb xwb ces coj tuaj mus yuav ib leeg ib lub phone. Nej nrog peb mus thiab caum peb cov no me niam txiv tub mus yuav phone rau ob tug ntxhais hlob. Tus tub hlob ces tseem mus vaj tsis tau los, tus tub hlob muaj ib lub lawm no ces nyuam qhuav yuav tau ib lub no ces nws tsis tuaj. Ces tus ntxhais, ob tug ntxhais no ntshaw, ob tug ntxhais no, tus ntxhais hlob ntawd kawm college xyoo ib, tus ntxhais thib ob no kawm high school yuav tiav xyoo no, xyoo no tag ces yuav tiav thiab no, ces tus ntxhais thib peb tseem tshuav ib xyoos ntxiv thiaj tas. Kuv muaj rau tus ntxhais, ob tug tub, yim leej thiab. Laus tag thiab lauj, plaub dawb tas, plaub dawb los nyuam loj tas thiab. Wb tus tub ntxawg ntawd muaj 6 xyoo tawm thiab. Ces tog tus ntxhais hlob ua ke yog tus ntxhais nkauj ntxawm kiag. Tus no tus hlob tus ntxhais nkauj ntxawm. Ces mas qhov twg tsis mus lawm, yuav mus saib kom tau lub xov tooj Apple xwb. Qhov mas tsis hais li saib Apple xov tooj nkaus xwb na. Yuav mus nkag lub xov tooj Apple nkaus xwb. Li yam ces tsis txaus siab li. Lab xov tooj Apple no na. Nkag nplo no ces saib xwb ntag. Twb tsis muaj lub red ne mos. Twb tsis muaj lub red, lub red nyob puag tom kawg los. Tod ne lub red, lub no yog lub iPhone 11 cov no. Lub no yog iPhone 11, lub no iPhone 11 Pro, lub no iPhone 11 Max. Ok. Mas koj nyiam lub twg? Koj nyiam lub xim nkauj ntawd los koj nyiam lub xim ntsuab los koj nyiam lub no? Saib ntawm ko li saib mas. Ntawm ko ib lub pes tsawg? Nws muab tus price los saib. Okay, you go buy your iPad for you. Come on, go see the. Mas nyiam tiag no. Lub ko yog, lub ko yog, lub ko XR, lub ko, peb nyiam lub ko. Koj nyiam no koj tsis nyiam lub pem los? Lub iPhone 11 pem los? Koj nyiam ua no xwb los? Los koj nyiam lub, lub ko yog lub iPhone 11, lub no iPhone 11 Pro, lub no iPhone 11 Max. Koj nyiam lub twg? Koj nyiam lub 11 ko los yog lub 11 ko? Mas yog lub iPhone XR na. Mas nyiam ntawd. Neb tsis nug seb lub twg nkaus faster mas. Tus no nyiam lub iPhone XR no, tsis yog tus ntxhais no lub, tus me nyiam. Koj pes tsawg? 649. Yus tsis lub yus nyiam xwb mas. Ok, wb mam pais me ntag, wb saib mos li tab mam pais saib koj li. Ces koj yuav lub ko ces nws los, ces hais los, hais los ces neb xyuas neb nyiam nyiam los. Ok. Lub ko kev no lub no lub Max kev no. 1400. Ces pais hais lawv los ces neb ob lub ne. No, I know. Mas yuav 11 no. I want the 11 one. Lub 11 ntses lub ntawd kiag xwb. Yam no mas. Lub no yog 11. No lub twg tsis haib no. Lub twg XR, lub no 11 na. Yog nws lub 11 thiab yog? Ok. Ok, tus ntxhais hlob nyiam lub iPhone Explore, iPhone 11 na. Ok, yuav no na. Los qha yog 700 tawm, los yog 800. Yog nws mas hais lawm. Ces me mos nyiam lub os. Mos nyiam, mos yuav 11, mos yuav no. You buying the purple one though? No, I'm buying the white one. I'm buying the white one too. Why? You said you wanted the black one. No, I'm getting the white one. Jenny twb yog lub white no ne. Es koj kuj yuav lub red, yog koj tsis nyiam ntawd nyiam lub red dua. Koj lub red, lub ntawd twb yog lub 11 thiab ne, koj tsis pom. Lub ko twb yog 700 tiag. Neb yuav qhov es 128 xwb. Ntawd yuav xwb, txhob yuav qhov, yuav ob lub no na. Yuav ob lub no ces yog lub liab yam no na. Ok. Tus ntxhais yau, tus ntxhais thiab ob, mas koj yuav lub liab no los? Ok. Lub iPad, nws kom coj xyuas tom no na. Ok. Cov muaj qhov dub dub mas thiaj li os, txiv kawm nkawd thiaj li laib, me ntxawg cov koj tsis laib. Ne, nws yuav lub iPad thiab lawm. Tsis yuav yog. Cov no yog cov ntaus no, nws lub iPad tsis yog no. Me ntxawg, wb mam pais no tub, wb mam pais no mam xyuas na. Ua cas lawv tsis tau los 10 nas this no los? 10 minutes no los? Ok. Tseem tos, tos lub no yog lub lab no iPhone na, Apple na. Nej pom 11 Pro los? Ua cas nej lub tsis yog 11 Pro no yog? Lub 11 Pro mas muaj peb lub qhov muag li tiag. Neb yuav li. Jenny, I got a phone you can buy right here. Jenny, this is your phone right here. Ok, tau lawv los tso. Saib na, saib ib pliag yuav li cas no ces yeej tau los tias yuav ob lub no lawm, yuav ob lub yog i11 ntawm no na.